Sa headlines kan mga barata, syudad kang Naga, luway-luway nang nagbabalik sa normal matapos ang bagyong uwan. Supply kang kuryente, hinahalat sa mga barangay. Camarines Sur, zero casualty sa pag-agi kang bagyong uwan. Di kampent, ginibukas sudma. Joint Task Force sagip kang 9th Infantry Division Philippine Army, padagos na kantabay sa mga apektadong banwaan sa nakalis na bagyo. Lalaking nakatalikod, pinukpok asin babae sinampaling kang live-in partner. Nangyari ini sa laog kan evacuation center. Uya ang mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Ja Maika Angeles. Luway-luway nang nakakabalik sa normal na aktibidad ang sentro kang Naga matapos ang bagyong uwan. Kabali na lang sa pinagahalat iyon na maibalik ang supply ng kuryente sa iba pang parte kan Central Business District 1 asin sa mga barangay. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Duwang aldaw na nakakalihis kan magtama asin maghagupit ang bagyong uwan igdi sa syudad din Naga. Asin ngunyan, balik normal na ang pang-uro aldaw kan mga residentes kan Naga kung saan sinabi ni Mayor Leni Robredo na nasa 75 to 80% na ang pagbangon liwat. Ang mga hinihiling na lang para maging 100% ang pagbalik sa dati ka syudad din Naga iyong mapakarahay na ang linya ng tubig sa ibang barangay na nakakamatingon yan maluya o mayong bulos ng tubig. Inaasikaso naman ini kan Metro Naga Water District. Saro pa sa kinakaipuhan iyong mapailawan ang mga barangay sa syudad na mayong gayong danyos sa infrastruktura o mga nakatumbang puonin, kahoy o poste. Pinag-asigurar man kan Kasureko 2 na mapailawan na ang mga barangay na iningon yan aldaw. Siguro mga 80%. 80% only because mga mayo ng tubig, except for a few. Talagang ang 20% si kuryente. More than half ka Naga mayo pang kuryente, pero ang assurance kang Kasureko kung yan na aldaw gulpi ng papailawon. So ang presumption ko, ang matatada na lang baka upland. Dahil ang upland kadakol na maray ang gabang mga poste saka mga kahoy. So matinding clearing operations ang kaipuhan gibuhon. Marikas man ang pinagibong clearing operation kan lokal na gobyerno kan Naga urog na ang pagdinig sa sentro kan Naga. Sinabi ni Mayor Leni Robredo na pagtapos pa lang kan makusog na duros, tulos na nagdinig sa City Hall. Kaibanan man si Mayor Leni Robredo sa nangenot na malinigan ang ibang lugar kan Naga. Si part kang City Hall, sige-sige, kasuod ma, nagbaragunas na kita, nagpara-clearing operations na, kang pagluya lang kang duros, nag-clearing operations na. In fact, nasa batang ko dyan sa may Carolina Pacol si Councilor Aris, may backhoe na dara. So naging passable tulos iyan areang iyan. Si Kararayan kasuud ma yaon ako duman. Ano man, na-pick up na kang basurero ta si most of si Ragpa. Iga pang natada pero kadaklan okay na. Mientras tanto, padagos man ang pagdinig kan mga ahensya kan lokal na gobyerno kan Naga. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Cancer Reyes, Newsbreak. Sa kasumpay na bareta, nakalinig naman ang mga personahe kang Bureau of Fire Protection sa sentro kang Naga, puon kasuod mang hapon asin nagpapadagos ngunya na aldaw. May pirang stall holders ang daipaman nakakalinig sa indang pwesto sa first floor kang Naga City People's Mall. May pangapodan ang LGU Naga na kung malinig sa indang mga pwesto, kaipuhan na maisako tulos asin naman itambak sa mga lugar na nalinigan na kang BFP. Maski ang iba pang ahensya kang gobyerno ang nagpapadagos sa paglinig sa syudad. Subanggi sa sentro nagwaswas ng tubig. Pagkaaldaw sa J. Hernandez ang nagwaswas BFP. Pagkabanggi man Chinpotong, hunyan na aldaw sige ulit ang BFP. May listahan na may listahan ng CDRRMO kan si mga lugar na may dalna. Itong sa sentro na ubos-ubos na. Ang problema lang sa sentro, paglinig ta Subanggi, kadakol ni mga stallholder sa ground floor kang supermarket, anday pa naglilinig. So hopefully pag naglinig sinda mo niya, day maatian si Tinampo. Tinugol mi naman si Mepo admin na bantayan si paglinig para ilaag na sa mga supot si gabos na ati para na itambak sa dalan. Padagos sa mga bareta.
Maski yaon na sa evacuation center ang mga residentes na nag-ebakwara, nabasa man giraray ang mga inihuli kan makusog na duros mientras na nag-uuran. Ang kamugtakan kan mga evacuation center kan syudad ang tatawan subot atensyon kan lokal na gobyerno. Nagbabalik si Christine Reyes. Kada matapos ang kalamidad sa sarong lugar, perming may nahihiling na kaipuhan pang pakarahayon para sa ikakarahay kan mga residentes, lalo na sa mga nag-eebakwa. Sa syudad din Naga, saro sa mga nahiling ni Mayor Lani Robredo iyang mga evacuation center na kapag makusog ang duros asin uran, nababasa ang mga evacuees. Ang mga nag-evacuate sa People's Hall, Santa Cruz Event Center asin second floor ka Naga City People's Mall ang naka-eksperyensya ng pagkabasa matapos ang makusog na uran na may kasabay nin makusog na duros. Naghagad man ng dispensa si Mayor Robredo sa mga residentes na nag-evakwar sa nasabing lugar. Saro man subot ini sa papakarhayon ninda sa sunod para dain naman mautrong mabasa ang mga pamilya naghahanap din masisirungan urog na kung may bagyo. May mga realizations lang kita na medyo data na anticipate. Grabe si preparasyon ta, pero data na pagprepararan na si ibatang mga evacuation centers pag makusog ang duros lalaogon ng tubig. Ang number one, igdiyo sa People's Hall kang City Hall, si mga yaon dyan nagkabarasa. So, pinabuksan ta si Mayor's Office saka si Session Hall kang Sangguniang Panlunsod para si mga yaon sa People's Hall magsarakat. Ang saro pa medyo grabe Santa Cruz Event Center. Igwayan kayang siwang kung nagduduman ka mo, may siwang sa taas na garo ventilation. Iyo to ang nilaog. Bigla ganan mang kuta ning trapal. Pero garo de gabus pig trapalan ta iba si calculation kang lalaogan kan duros. Siguro 30% kang floor area na basa. So naghahagad kitang dispensa duman sa mga nagkabarasa dahil ano po ito kasalan kang syudad. Kasalan kang syudad kung taano. Sinabi man ni Mayor Lani na kaipuhan i-retrofit ang mga nasabing evacuation center, tanganing ligtas asin komportable man sa mga pamilyang nagpapalipas ning banggi. Saro pa sa gustong magibok ang lokal na gobyerno kan Naga, iyong magpatugdok ni mga evacuation center, lalo na sa mga barahaon na barangay, arukan barangay Mabolo asin Tabuco. Sa paaging ini, masusolusyonan na ang kakulangan sa komportableng evacuation center asin masisiguro ng ligtas ang kada pamilya na masiro. Kulang talaga kita ng evacuation centers. Halimbawa, ang JMRF, di man siya meant na evacuation center. So, maray na sana, di naglangkaw si tubig. Tako naglangkaw si tubig, lalaogon ulit ito. Kaya po ang talaga maparetrofit ta na within the year 2026. Argan ng People's Hall, di din talaga siya meant na evacuation center. So, di komportable ang mga tao. Sa Santa Cruz Event Center, magayon sana siya. Pero they didn't meant na evacuation center. So, ipaparetrofit ta din. Tapos, kaipuhan ta talaga mag-build ng iba pa. Lalo na itong hararani sa mga lugar na grabe ang baha. Halimbawa, Mabolo. Grabe magbaha ang Mabolo pero mayong evacuation center. Tabuco, grabe magbaha. Ang problema sa Tabuco, mayong lugar. At least ang Mabolo may lugar. So, nagsusolicit kita for them na magkaigwa ng evacuation center. Para sa Jaran TV 48 Naga, Cristina Alcanzar Reyes, Newsbreak. Sa iba pang bareta, nagpasalamat man ang LGU Naga sa DepEd matapos akomodaron kan mga eskwelahan ang mga nag-ebakwara na mga residentes. Maski ang mga pribadong eskwelahan arog kang Mariners asin Biskas ang nagbukas kan sa ilang mga classroom para sa mga residentes na naghahanap nin salbadong lugar huli kan makusog na bagyo. Mapasalamat lang kita sa mga eskwelahan. Si DepEd 100% si Tabang. Si mga private schools nagburukas man, aro kang Mariners, saka kang Biskas nagtabang din. Zero casualty ang probinsya ng Camarines Sur matapos ang pagtama kan bagyong Uwan. Tulos man nagkondisirin clearing operation ang PDRRMO sa National Highway asin secondary roads matapos ang bagyo. Kasuod man pinagsugo na ang decampment kan mga nag-ebakwara para makaiwas sa peligrong dara kan bagyong si Uwan. Sa iba pang bareta,
nagkondisir ng aerial assessment ang Office of the Civil Defense Bicol, DSWD, Department of Health, Philippine Air Force asin ang PDRMO Catanduanes sa iwinalat na danyos kan Bagyong Uwan. Mahihiling sa mga kabukidan ang mga nagkapirang landslide asin ang mga barangay na apektado kan mag-agi sa inda ang Bagyong Uwan. Sa sumuyang pagbabalik, lalaki pinupok sa luong kan sa iyang kaiwal, mantang babae sinampaling kan sa iyang live-in partner na lalaki. Nangyari ini gabos sa evacuation center kang Naga. Yan as iba pang bareta sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Tanga diri ko na nababay na GNN TV 48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV 48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa channel 48 mo. Para sa mga balitang nanguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV 48 Naga, Bida ang Bicolano! The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up. We set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and markets. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future. You leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Ano, morag ka? Ang kaibahan mo niyan sa custodial facility kang pasado alauna hindi clean pagkaabot ng hospital. Sinabi ng Bureau of Instructions and Distribution. tayo ang apektado kang Newsbreak. Ngunya na mayo pang supply ng kuryente ang kadaklan na barangay sa syudad ng Naga, may pangapodan si Police Captain Daisy Angeles, Assistant Chief kan City Community Affairs and Development Office, sa mga residente kan syudad na pirming ipasiguro ang mga pintuan asin bintana para dai mabiktima nin parahabon. So, karamdaman ta halos gabos na barangay sa Naga City is halos may pang kuryente no. Pipera pa lang siguro mga tulong barangay pa lang may tulo, apat or some part ng ibang barangay ko na. Pero mas dakol pa din ang mayong kuryente. So, pinapaabot ko lang, hinahagad ko lang sa publiko na maging maingat, especially during night time kasi madiklom. Unang-una, di mo na magparaluwas kasi prone kita sa kung ano pa man ang pwedeng mangyari sa luwas. Di mo na magparaluwas sa tinampong, ang kanya-kanyang harong i-secure para di kita maging biktima ng mga theft incident or mga salisi. So, yun po. Sa police report, mientras na nagtatama ang Bagyong Uwan sa syudad ng Naga, may mga insidente man na nangyari sa mga evacuation center kang Naga. Saro ni rapado sa luong kandating kaiwal, mantang sarong babae man ang sinampaling kan sa padangat na live-in partner. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela.
Frustrated murder as in pagbalgar sa RA 9262 Uvausi ang duwang insidente na nairehistro kang Naga City Police Office sa mga evacuation center sa syudad kang Naga, mientras na pinagbabagunas ning uran as in duros hulikan bagyong uwan ang Naga. So far, regarding sa mga crime incident related sa typhoon, negative man kita. Pero igwa kitang mga incident na nangyari sa mga evacuation center, which is igwa kitang mauling incident na nangyari sa Barangay Concepcion Pequeña, Grande, sa evacuation center. So far, nagre-ready na ang satuyang investigador para ma-file ang kaso. Sa Concepcion Grande Elementary School, nangyari ang frustrated murder. Mantang nakahigda sa evacuation center ang biktima, kan magranidigdi ang sospek asin pinukpok kay ni ang luong kan biktima mientras na ini nakatalikod. Nagluluwas sa investigasyon na dati nang may kaanggutan ang sospek sa biktima kun kaya ini nagbalos. Frustrated murder ang kasong inaatubang kang sospek na nakakulungan yan sa Police Station 2. So bale, itong frustrated murder nangyari habang itong victim nakahigda siya duman sa evacuation center. Ining suspect is na taga Balatas, nagrani sa iya, then pinukpok si victim. So habang nakatalikod, so igwa siyang treachery nangyari. Pero base duman sa investigation, igwa siyang old grudge. Kaya piglaog mi sa frustrated murder. Mayo man relationship, siguro may nagkaigwa lang simpleng alitan na nag-cause kang paghihiganti. So yun. Sa investigation, nagluluwas na itong suspect is kumbaga nagbalos naman sa victim. Ang kaso, ang suspect ngayon ngunyan is nasa station 2 na, nakakulong. And nagpe-prefer na din ang satuyang investigator para ma-file ang case. Sa evacuation center kang Barangay Triangulo, kinulgan kang lalaki ang sa iyang kalib-in partner. Sa report kang Naga City Police Office, nagkaigwa ni dai pagkakaintindihan ang mag-live-in partner kung kaya nasampaling subot kaini ang sa iyang kalib-in partner. Nahiling kan mga barangay officials ang pangyayari kung kaya tulos inaresto ang nasabing suspect as dinara sa Police Station 5. Sa ngunyan, pinaghahanda naman kang Women and Children Protection Desk o WCPD ang kasong isa sa angat laban sa suspect. Naligo din kita sa Barangay Triangulo, which is RA 9262. Duwang mag-live-in partner, kinulugan sa evacuation center din, itong kalibin niya. So far, yun lang naman ang satuyang insidente na nangyari during the typhoon. Sa 9262, nagkaigwa sindang alitan si magka-relasyon, mag-agum, na nag-cause kung paano sinampaling katong suspect, itong kalibin niya, itong babae, na nahiling katong mga tao duman, kagawad, nilupon, then yun, inaresto, tapos dinara sa police station 5. Ngayon yan, nagpiprepare na din ang station 5 na WCPD para makasuhan ng suspect. Para sa Janan TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa iba pang police report, siniguro ni Brigadier General Arnel Reyes, Commander kan Joint Task Force Sagip 9th Infantry Division Philippine Army, na magpapadagos ang ng pagtabang sa mga komunidad para liwat na makabangon matapos ang bagyong uwan. Naging katuwang kan mga probinsya, munisipyo asin syudad ang grupo kan Task Force Sagip sa pinagibong force evacuation, clearing operation asin maging sa paghatod kan relief goods sa apektadong barangay. Ngayon, tuloy-tuloy yung ating gagawing assessment, of course, in coordination with RDRRMC, OCD5, and ina-expect natin na tuloy-tuloy ang ating ipoprovide na suporta sa mga komunidad. Makakaasa ang ating mga komunidad
na tutulong tayo sa kanila upang gaya ng dati, makabangon ulit tayo dito sa ating kabikulan. Sa iba pang bareta, ang Pacol 3 pumping station ang nag-shutdown matapos tamaan ni kahoy durante kan bagyong uwan. Sarong personal man kan MNWD ang nalugadan. Sinabi ni MNWD spokesperson Choppy de la Cruz na padagos ang pagpapakarhay kanasabing mga pumping station urog na ang Pacol 3. Nagpaparahay man ang nalugadan nindang empleyado. May saro kaming casualty na operator. So maray nga ni da isang gayo na grabe. Na-trap siya sa Pacol 3 pumping station. Ito ang pinaka-worst na nangyari sa gabos na pumping station is Pacol 3 ang nagrabe. Nabagsakan siya ng kahoy, sinaglalayog na kahoy, diretso duman sa pumping station. Nawasak si main door, nabasa si mga control panel, na injured si sa tuyang operator duman. Pero dawa nga ni injured siya, dahil niya pinabayaan si pumping station, dawa dahil nag-ooperate, dahil niya walat duman na mayong tao. Sa Pili Water District, hasta kasudma nagpapadagos ang pagtatrabaho kansay ng mga personahe para maibalik ang normal na bulos kan tubig sa bilog na banwaan. May umansubot na danyeran sa indang mga pumping station, mantang si distribution line sa mga spillway sa Barangay Tinangis ang natapos na kasudma. Nagkukondisir ngunyan in damage assessment sa linya na yaon sa Bukid, Isarog. Tulos man inaksyonan kan Pili Water District ang reports mapadapit sa problema sa service connections. Iyan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinuksog na puwersa kan GNN TV48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingon na i-follow sa aming official Facebook page, GNN TV48 Naga. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nanginenot as sila papanahon. I-hit ang subscribe button sa aming official YouTube channel, GNN TV48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang Bida ang Bicolano. Ako po si Ja Mike Angeles, asin ini ang GNN TV48 Naga News Break. Be a champion, be a tiger today. NCF's the quest, let's lightning your way. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASO accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit? Dito, from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. Jika na ba? Be a tiger today. Ano, Moraga?